Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithinjiwe emolweni. Sizawufunda uYeremiya we-12 namhlanje. Ukusuka kwivesi yokuqala uyatsho kwivesi yesine. uYeremiya uyakhalaza phaa, uyatoyitoya. Ubuza yonke imibuzo ethanda ubuzwa ndim nawe. Kodwa namhlanje sizasifumana isisombululo. Ithi isihloko sayo, ingxaki yempumelelo yabagwenxa. Uthi kwivesi 1, uthetha noYehova kakuhle ke loo nto le, akakho ndlongondlongo. Nalapho funeka sifunde into yoba xa sithetha noYehova singabe sikhalaza silwa naye, siyamlwisa. Sivele sithethe njengomzali. Uthi ulilungisa, uyampraise, ulilungisa Yehova xa ndibambene nawe. Ndiyothetha indawo esesikweni zodwa. Kungathuba lini na ukuba indlela yabangendawo ibe nempumelelo? Babe nochulumanca bonke abangenezayo bengenezile. Verse 2, ubatyedele bendela ngokwendela iingcambu, bayakhula benze neziqhamo. Usondele emlonyeni wabo wakude ezintswini zabo. Verse 3, wena Yehova uyandazi, uyandibona, uyicikida intliziyo yam enawe. Baqweqwedise njengeegusha, baxhelwe, ubangcwalisele umhla wokubulawa. Verse 4, kunini na ilizwe linesijwili, umfuno wamasimi onke womile, ngenxa yeento ezimbi zabemi balo. Ziphephethekile iinkomo neentaka, ngokuba besithi akayi kulibona ikamva lethu. uYeremiya lowo ekhalaza ke phaa. Yandithi nam nawe siyathanda ujonga aba bantu abangamalungisi, nokuthi hayi aba bantu abangamalungisi ngathi ngabona banempumelelo. Ulungile kaloku uYehova, unothando uYehova, usithanda sonke, uthanda wonke umntu. uMatthew 5 verse 45 uyasixelela. Uthi uYehova uveza ilanga kwabakhohlakeleyo nabalungileyo. uYehova, ukulunga kwakhe. Nemvula inetha kwabakhohlakeleyo nabangalungileyo. Kubalungileyo nabangalunganga imvula iyanetha. Luthando lwakhe oko. Nathi masiyeke ukusoloko sijonge aba bantu. Sijonge phi? Masijonge kuYesu Kristu, the author and the finisher of our faith. Ibe thina funeka sazi ukuthi asingobalapha kweli lizwe. We are in this world but not of this world. Khaya lethu lisezulwini. So thina masiyeke nje besijonge ukuthi nje ngubani onempumelelo, ngubani sibe sizikhompara. Thina sijonge phi? Sijonga kuYesu Kristu, author and the finisher of our faith. Hallelujah. Singabe sikhalaza, ixesha lokhalaza liphelile ngoku. Uzamphendula kanjani ke, kamnandi kanjani uYehova? Nawe lo mpendulo uthetha nam nawe, mkhulula thina sizaba free namhlanje. Kuyo konke lokuthanda ube sizijonga abanye abantu abanempumelelo, aba abangendawo abayaphumelela, barichi banjena. Sizozirhalela ungazirhaleli nezirhalele ezazi, ngoba uzazi uba zizenjani nabazifumene njani na. Jonga kuYesu, mthatha uhlale kuYesu ezinyaweni zakho, uxelele yena zonke iingxaki zakho. Ukubizile athi, come to me with all your heavy burdens. Siza kum nayo yonke imithwalo yakho, ndiza kunika uphumla. Sekujonga aba bantu. Into nayo aba bantu yiyo loo nto sinoxanduva
lobaxelela ngoYesu Kristu, sibawine for the kingdom of heaven. Abantu thina ukusuka kwivesi 5 yatsho kwivesi 6 uzawuphendulwa ke nawe sizawuphendula. Othi uYehova uye xa ugidime nabanenyawo bakudinisa, uthini na ukushiyiselana namahashe? Uthi xa uhluleka ukubaleka kunye nabantu abahamba ngeenyawo, uzawubeka phi na ukubaleka namahashe? Uthi awukwazi ulunga wena. Uthi kusezawuba nzima, kusezawuba nzima. Uthi kusezawuba nzima kakhulu wena nje usakhalaza nje, ukhalazela into ezincinci, uhlulwa ukubaleka nabantu, uzawubeka phi na ubaleka namahashe? Nje ichaza into ukuthi kusezawuba nzima. Nathi masisazi ukuthi ezi zinto esijongene nazo, ezi ngxaki esijongene nazo, siyi-preparation, usilungiselela ikamva elizayo elizawuba nzima, ukwenzela ukuthi xa kunzima, ubunzima bufike sesi-strong, sesisazi into ukuthi nale iyadlula, sesiphethe izikhali zelizwi. Ithi xa ivela ingxaki ukhupha ilizwi eliza kukumeleza. Tsho njalo. Uthi xa ukholose ngelizwe elinoxolo, uthini na ekweneneni kweJordani. Verse 6, ngokuba nabazalwane bakho nendlu yakho kayihlo bangenizile kuwe, nabo bayamemeza emva kwakho, nabo ngezwikazi elikhulu. Uthi nabo uthi nje ingaba abantu bodwa, nabakokwenu befuna ukubulala. Yabona ngoku ucatshukiswa yilaa nto yokuba bekuthiwa aba bantu bafuna ukumbulala. Namcapukisa ukuthi abantu mabaxhelwe. Singarhaleli, singafisi nofisela into ukuthi njena iintshaba zethu mazife. Itshilo Ephesians 6 uthini? Uthi we are not fighting with flesh and blood, we are fighting with powers from pit of hell in heavenly places. So our fight is not against the human force, but spiritual force. Basebenzisa zona, kufuneka sazi into ukuthi njena thina sikhupha nto ilizwi likaThixo, sime sazi ukuthi njena we are protected by our God. Funeka ngabe ingeneza ukusithi hey andazi uba mandithini na. I-protection yakho is in Jesus. I'll protect her to come good futhi. I'll protect her big time, hayi kancane. Uthi ungabathembi, uthi ungabakholwa naba bakokwenu, abantu nabakokwenu bebefuna ufile. Musa ukholwa ngabo abathetha izinto ezilungileyo kuwo. Uthi uma bepretenda bezenza ngathi bayakuthanda, uthi ungabathembi bebefuna ufile nabo. Naleyo kanye yamqinisa into yokuba ungathembi muntu, themba mna kuphela, ndimthixo wakho. Nathi ke masingathemba abantu, sithembe uYehova yedwa. Ukusuka kwivesi 7 uyatsho kwivesi 17, uYehova apho uthe kuthethwa ngejudgment, ububi obuzayo kwaba bantu abakhonza izithixo abangasamthandi uYehova. uYehova utsho uthi nje ububi obuzayo, kodwa aphinde atsho athi usezawuba khona, uzawubaxolela, uzawubakho i-restoration, usezawubanika uthando lwakhe, abanike i-second chance. So khumbule nathi ukuthi uYehova akasilahli, usoloko esinika i-second chances. Uze kuye neengxaki zakho, thembe yena, ungathembi umntu. Verse 7, ndishiyile indlu yam, ndililahlile ilifa lam, ndiyinikele intanda yomphefumlo wam esandleni seentshaba zayo. Ilifa lam lisuke laba njengengonyama lasehlathini kum, lindikhuphele ilizwi lalo
bathile ngoba abantu bamjikele, andibathile aba bantu. Ilifa lam, verse 9, ilifa lam lukhozi oluthe choko nakum ukuba iinkozi zililungele nje. Yasazi ke isiXhosa. Yizani nihlanganise onke amarhamncwa asendle, waziseni adle. Verse 10, abalusizi abaninzi basonakalisile isidiliya sam, basingqoshile isiziba sam somhlaba, basebharhisile isiziba sam esinqwenelekayo sayintlango. Ezi zinto abazenzileyo. Verse 13, bahlwayele ingqolowa, bavuna ameva, bazidubile, abafeza lutho. Danani ke lungeniselo lwenu ngenxa yobushushu bomsindo kaYehova. Athi ke ngoku ikamva ezimelene noYuda, ikamva lezizwe ezimelene noYuda, ifuture yabo yimbi. Verse 14, utsho uYehova ngabamelwane bam bonke abanobubi, abantu abachukumisa ilifa endalidlalisayo abantu bam bakaIsrayeli, ukuthi yabonani, ndiya kubanyothula emhlabeni wabo, ndiyinyothule indlu yakwaYuda phakathi kwabo. Msindo, inqumbo yakhe ezayo le, athi uzabasusa, uzabanyothula indlu kaYuda phakathi kwabo. Verse 15, kuya kuthi emveni kokuba ndibanyothule, ndibasusile phayana, bahamba bayothinjwa phayana eBhabhiloni, ndibuye, haleluya, ndibuye ndibe nemfesane kubo, ndibabuyisele elifeni lakhe, emhlabeni wakhe. Yabona ke ngoku ukuthi sinezizathu zohlala kuYehova, ngoba unguYehova onjani, onoxolo, onosizi ngabantwana bakhe. Uthi njengoba ezabasusa nje, ezabanyothula phaya, uthi uzawuphinda abanike i-second abantu, unike ababuyisele. Ufuna ukuthi ingqondo zabo zisebenze, bamazwa yana Thixo, bave kanzima. So indlela esihamba kuzo ezinzima, sazi into yokuba kukho izizathu ezenza ukuthi sihambe kanzima, mhlawumbi zii-choices zethu. Ubani owaziyo? Zii-choices zethu. Yiyo loo nto kufuneka siguqukile, ngoba sahamba saya kufuna amancedo kwezi zinto zijike ngozisijikele izinto zakhona, nalapho sasiphosisile. Lack of knowledge. Yiyo loo nto ke ngoku ke xa sibona into ukuthi kunzima, asibuyeleni kuYehova. Zininzi izitori zethu azifani, kodwa kufuneka i-bottom line, let's go back to God. Uye uzasikhulula kuzo zonke lezi zinto. Uthi uzawuthi verse 15, uzawuthi emva kokuba ebanyothulela aphinda benemfesane, benosizi, imfesane yosizi, babuyisele lo ifeni layo. Verse 16, kothi ukuba ke bathe bazifunda ngenkuthalo indlela zabantu bam, ukuba bafunge igama lam, bathi ehleli nje uYehova njengoko babafundisayo abantu bam ukufunga ngoBhali, baze bakhekhe phakathi kwabantu bam. 17, ke ukuba bathe abeva, uthi uzabaxolela xa bekhe bayeva ubunzima nabo babone ukuthi hayi masibuyele kuYehova, ngoba akulolanga phaya ekuthinjweni, akulolanga, akunandanga lokhu awususwa kwindawo yakho, ususwa endaweni yakho, kwisigodi sakho soziqhelile, uhambe uyolahlwa phaya. Uthi kodwa uba abevanga, 17, ke ukuba bathe abeva, lolunyothula oluhlanga ndilunyothula, ndilutshabalalise, utsho Yehova.
into ethetha into yokuthi njena masifunde ukuba sibe teachable. Incwadi lena kaYeremiya especially la ufuneka sibe teachable. Xa sithe sabetheka sibuyele kuye sisithi sixolele sisisizwe sase-South Africa, sizi-communities, sizilali, sizindawo ngeendawo, iidolophu zase-South Africa, sililizwe. Sithi Yehova siphosise, sivile ubunzima, sikwazi to learn from our mistakes of not trusting God, of trusting His Thixo and all that. Ukwenzela into ukuthi nje uYehova azosiqola. Ngoba ukuba ngaba apha noba kunganzima kuthi kanti still asiboni into ukuthi asiboni inidi kaYehova, sesixolele ukuthi masisokole, si-proud, sixolele ukusokola kunoba sibuyele kuYehova. Naleyo utsho njalo, utsho njalo. Uthi ndizawanyuthula ndibanyothulile, uthi andizubayeka until afunde. Verse 17 uthi ke ukuba bathe abeva ndolunyothula ndilunyothulile uhlanga ndilutshabalalise. Utshabalalo is not our portion, South Africa. Utshabalalo ayo yethu others, ayo yethu. Masiguqukeni kwindlela zethu sibuyele kuYehova, sithi siphosiseni. Le ayithethayo kuYeremiya, umprofeti uYeremiya, singabe simamela abaprofeti abathi hayi all is well. Incwadi kaYeremiya uyatsho ithi njena khona aba abaprofeti abazawuxelela into yokuthi njena abangazuxelela inyani ukuthi into isonile, uyasinazi. Aba bazathi hayi akho ngxaki, uYehova uyanithanda, all is well, yonke into yenu izawulunga. Eva bejo besikhohlisa, beye kuthetha inyani yoba uYehova ufuna sibuyele kuye, siye kukhonza izithixo. Uthi masiyeke ukwenza izinto ngendlela esenza ngayo, ukuzonda abantu inzondo, sibe sizonda abantu, sibe sibulalana sodwa, sibe sihlebana sodwa. Uyabona? Itsho laa ncwadi kaYeremiya. Incwadi kaYeremiya masiyijonge, siyifunde, siyifundile. Obutshilo wathi nje guqukani, yekani indlela enenza ngayo izinto. Nangoku apho uyaphinda yatsho uthi xa ngaba ke ngoku asiguquki uzositshabalalisa. Akasincede uYehova, akasincede, asixolele. Soniyele phambi kwakhe, sisizwe, sizizizwe, sililizwe as a whole. Inkosi kakhulu, inkosi kakhulu ngokukholelwa kuYehova. Masizameni nakanjani, masizameni nakanjani to occupy until Jesus comes. Noba kunganzima kanjani, asiyithwali. Ubethwe simbonile uthwele laa mnqamlezo Yesu, khange awuyeke endleleni, bekungelulanga kaka. Ebenotshuza ukulahla ngendlela ebekunzima ngayo kaYesu, ebenowuyeka kodwa azangayeke kwele tshetshi isixeko sakwaYuda. Zangayeke ngenxa kabani? Ngenxa yam nawe, uba efuna sibe njani, sibe nobomi obungaphakade. John 10:10 athi ndizile uzobanika life abundantly. Njengoba umtyhole ezile nje uzobulala nozotshabalalisa nobulala nothile noqhatha wakhe. Wathi kodwa mna ndizile that you may have life and life abundantly. Jesu Kristu, John 10:10.